Speváčka, herečka a porotkyňa v show Československo má talent, Lucka Bílá má novú lásku, teda okrem priateľa Petra Makovičku. Lucka miluje pána menom Ošo a trávi s ním množstvo času. Rozžiarená, šťastná. Zo speváčky priam vyžaruje spokojnosť. Nie len, že sa jej darí v súkromnom živote, stretla totiž muža svojich snov, ale aj v práci. No a okrem toho ju zamestnáva ešte jeden muž. Syn Filip to ale nie je. Teď miluju jednoho autora, jmenuje se Ošo. Máme asi 50 jeho knih. Pořád tam objevuju, že je geniální. Nie je nutné vedieť, kam ideš, nie je nutné vedieť, prečo ideš, jediné, čo je nutné vedieť, je, že ideš s radosťou, lebo keď ideš s radosťou, nemôžeš ísť zle. Autorom týchto slov je tajomný muž Ošo, ktorý si českú slávicu získal pre svoj postoj k životu. Je to takový mistr úžasný, moudrej, laskavý a hlavně člověk, který mi ukazuje věci z jiného pohledu, než jsem měla já. Takový učitel. Podstata učenia filozofa z východu spočíva v meditácii, pretože tú považuje za jedinú cestu k šťastiu. Ja mám ráda jeho knihy o smrti, o strachu, o intuici, o detech, o mužích, o ženách, o radosti, o lásce. A tak si tak jako s ním hraju a přemýšlím. A hlavně on má na všechno řešení, tak to je, v tom je celý já. Ošo za 58 rokov života napísal viac ako 700 kníh. Väčšina z nich sú však len prepísané audionahrávky jeho kázní. Ale inak ja mám pořád nejaké záliby, pořád něco štrikuju, pořád něco šiju, pořád si tak jako s něčím experimentuju. Teď nejvíc experimentuju se sebou, s tímhle. Tam teda je věcí. Jak říká Ošo, mysl je hrozně užvaněná a ta moje kor. Mám takovou novou větu, já zjišťuji díky jemu, Ošo tady jde. Petra Poláčiková.